bara að gefa út nýja bók. Og þú ert að sjálfsögðu tilbúin í jólabókaflóðið eins og allir aðrir rithöfundar sem við erum að tala við hérna núna þessa dagana. Já, maður verður að vera það. Já. En svo er þetta líka uppskeruhátíð, þetta er líka mjög gaman. Já. Kannski bara svolítið mikið í einu. En þetta er þetta stressandi tímabil eða skemmtilegt, hvort er meira? Það er svona bæði. Já. Hérna, alveg meira skemmtilegt. Auðvitað gaman að fá bókin í hendurnar og hérna, fá einhver viðbrögð og svona, yndislegt. Þegar þú skrifar, það eru rithöfundar oft með svona einkenni eða svona þú veist nokkurn veginn hvernig þú ert að lesa einhvers konar frásögn. Mm-hmm. En þú hefur farið víða í þínum skrifum. Og... Já, ég fer rosa illa með lesendur. Ég hoppa alltaf á reyni annað og neita að skrifa sömu bókina tvisvar og svona. Já, já, ferði ekki alltaf sömu brautina? Nei. Sem að kannski gera því að skemmtilegri og meira kreatífari rithöfundi? Já, ég vil trúa því og líka bara meira gaman hjá mér í vinnunni og svona. Já, hvað það sem þú ert að skrifa núna? Það hérna, nýja bókin mín heitir hérna Englarek og fjallar Ölmu og fjölskyldu hennar sem að búi í Stykkishólmi. Og þau fara í sumarfrí til Spánar, bókin byrja svona því. Og hérna, það sem Alma, hérna, 13 ára, vill list frá fjölskyldunni og hittir Jesú og talar við hann, fær einhverja svona opinberun. Mm. Eða fær sólsting, það er svona hérna, hinn ráðandi kenning til fólks í kringum hana. Já. Og það er kannski ekki vandamálið heldur það að hún neitar að hætta að tala með þegar hún kemur heim og það eru auðvitað bara fælega óþægilegt og vandræðilegt og hérna, já, og svona í skáldsögunni er svona verið að greiða úr þeirri flækju sem skapast þegar hún hérna, verður svona trúið og kemur inn í þetta litla samfélag sem að vill bara halda þessu temmilegu og Jesú daldi tabú og samburinn í fermingarfræðslu. Hún er lítill trúboði innan fjölskyldunar. Já. Og þau eru að biðja hana að allavega svona tala aðeins minna þetta. Hún megi svo sem alveg trúa því sem hún vill, en hérna, þetta sé bara óþægilegt. Mm-hmm. Ert þú sjálf trúið? Bókin Englarík, hittir Jesú, bók sem þú skrifar aða sem heitir Skaparinn? Já, ég alveg trúið á einhvern svona, hérna, einhvern ruglingslegan máta. Fyrsta bókin með þess að vitna í Maríu May? Já, og ég hef alltaf verið rosalega uppbyggin af svona táknrænu trúarinnar. Ég alltaf þótt það einhvern veginn svona mikilfenglegt og hérna, einhvern veginn, gaman að fjalla það. Já, þú ertum búin að vera mest búin að skrifa það ekki hérna, inn í Reykjavík? Jú og nei, ég búið þar en það hefur alveg verið þannig síðustu árin að ég hef sótt rosalega mikið út á land til þess að skrifa. Já. Og þess vegna ég kannski hérna, komin hingað. Já, en, hérna ertu búin að búa núna í hvað? Tvö ár. Og er eitthvað breyting, er eitthvað svona önnur stefna eða eitthvað? Svo finnir fyrir? Ég veit ekki. Ég veit ekki hvort það kemur alveg inn á það sem ég skrifum. Ég veit bara að mér finnst auðveldara að skrifa í sveitinni. Já. Og hugmyndin að þessari bók kveiknaði reyndar þegar ég bjó ennþá við Lindargötu í Reykjavík, alveg í sollinum. Hvernig gengur lífið fyrir sig núna í Hveragerði? Hann lítur að vera svolítið mikið öðru sér heldur en að vera í borginni? Já, bara meiri friður, meira næði, samt hérna fáum við mjög mikið á gestum. Við erum með stærsta herbergi í húsinu er gestaherbergi. Og hérna en svo bara fer barnið í skólan og við í vinnuna hérna, heima fyrir. Já. Það bara einfalt. Og svo ætlaði ég reyndar að vera grænmetisbóndi en hérna, það var nú ekki úr því. Nei. Það líka grænmetisbóndi hinn með götuna, þannig að ég kaupi bara af henni. Já. En hlutverkið þitt núna sem rithöfundur í jólavertíðinni, hvert er það? Ertu að fljúga út allt land og lesa og árita og... Það einhvern veginn raðaðist þannig núna, ég komst ekki í neinar svona ferðir það sem er flogið með mann út á land sem er alveg hrikalega skemmtilega ferðir af því ég var bara búin að hérna, lofa mér hérna, jafnvel á nokkrum stöðum akkurat hérna, á þeim tíma sem það var í boði. En það hefur stundum verið þannig, það er alveg yndislega. En þetta er mjög spennandi núna, maður búin að vera einhvern veginn hérna, aleinn heima að hérna, grúfa svo onni verkefnið árum saman og svo allt í einu að mann er hent fram í sviðsljósið og hérna einhvern veginn, hérna, les fyrir fólk og talar við það og það er náttúrulega gaman. Herðu, bara gangið vel með Englarík og í jólabókaflóðinu sjálfu. Takk fyrir. Takk fyrir.